Henffych, o'n i fod draw yn Vancouver yn neud y cyrlio. Achos job fi oedd gweithio nhw i frysio. I frysio. Come on, i frysio. Ond yn hytrach nawr sy'n na, achos o'n i gorau edrych ar y we ar gyfer y clipau gorau. Nid ar gyfer chi. O, na. Ond yn gwestai arbennig. Mark Evans! Reit. Ti di perfformio mewn dau o'r hoff sioeau cerddorol i, sef Rocky Horror Picture Show a Spamalot. Do. A be dio am beth ti theatr cerddorol, musicals sydd yn rhoi y wefr i ti? Wel, dwi'n licio canu, dyna di'r passion mwyaf sgynnau, a dwi'n meddwl bod allu deud stori trwy'r sioe, efo canu hefyd, mae'n beth special iawn. Ond efo Spamalot, ys i weithio efo Tim Curry yn Spamalot. Brilliant. A fo oedd Frankenfurter yn y ffilm. Yn greiddiol, wel, trwyd. Hei, mae'n rhaid i'n gylch fan. Ie. Athio, yn athio yna. O ti hefyd wneud stwff serious hefyd, yn dweud? Pa un sy'n well da ti, stwff comedy neu stwff serious? Y ddau, really, mae'n eis gallu cael amrywiaeth. Da, neud yn siŵr bod ti'n cael yr holl jobs. Dwi'n mor flexible yn gallu neud bob beth. Nawr, fi'n gwybod nes ti gael chydig bach o drafferth pryd o ti yn Rocky Horror Picture Show yn cyrraedd man y llwyfan. Be ddigwyddodd yn fan? Pan o'n i'n cyrraedd allan, un o'r tro cyntaf yn yr heels, o'n i'n gofod gwisgo. Achos ni'n goddod dod allan diwedd yr ail act, efo corsets, knickers, suspenders, fishnets a heels. Ond be oedd wisg dy gymeriad di? Ac o gennau feather boa, ac o fi a'r hogyn arall oedd yn y heels, nath y feather boas clymu at ei gilydd, ac o'n i fatha dwy hogan ar noson allan o'r tapon. Achos mae'n neud entrance yn bwysig iawn, ti'n meddwl bod yn eitha nobl am y peth, ddim dangos y chyn, fel dyn ni'n gwybod. A mae gennau esiampl o peidio dangos y chyn fan hyn. Reit, so dyma sioe mynd mlaen yn fan hyn. Mae yna rhywun mynd i ddod mlaen i'r llwyfan. Ond ar gefn beth chi'n gofyn? Ar gefn beth, Matthew? Ar gefn beth? Ar gefn lot o beth? Waw! A dyma ni ag Slow-mo! Ti'n cadw'n hynny, o'n i'n jyst yn siarad nawr, ti'n dweud, er bod ti'n dawnsio ac yn dawnsio pethau fel yna hefyd, ti'n mor heini â hynny. Ond, o ti arfer cadw'n hynny, dwi'n chwarae badminton. Oedd. Pam badminton? Wel, o mam arfer yn fod yn coach i'r juniors yn Imbech, so o'n i jyst yn mynd, jyst i cadw cwmni mam, really. Achos, beth yw gyda badminton? Mae tennis yn achol gêm, eitha caled, mae badminton yn hawdd dros ben. Dio ddim. O, mae o! Mae o fel tennis, ond mae o fatha dwy waith y cyflymder, achos mae o mor gyflym. Ond mae'r ddau beth yn debyg, mae gennych chi racket, mae gennych chi net. Ond yn wahanol iawn, yn tennis, pryd ydych chi'n ennill, ydych chi'n neidio dros y net i llongyfarch eich gwrthyneb. Ie, prych byth tre wneud hwnna tra chwarae badminton. A dyma pam. Ie, dyma ni mynd. Cor cochyn. Ti'n dod o deulu amaethyddol? Do. Wyt ti wedi ffermio? Na. Ti'n dda yn ffermio? Mae dad yn watcho, mae'n siŵr, dwi ddim o gwbl. Dim, oedd gen ti mysfa i ddilyn? Mae'n siŵr sy'n ni andros o dda sy'n ni isio. Ond... Oce, wel digon teg, achos mae o'n waith caled, fi'n siŵr bod ti'n cytuno gyda hynny. Ti'n gweud bod ti'n hoffi ffarmio, so ti'n eisiau bod yn ffarmwr, ac mae gen i glip fan hyn o'r anifeiliad sydd falle ddim yn hoffi ffermwyr, achos drwch ar y clip yma. Fi'n meddwl bod hwn yn cael ei wneud i fyny, achos fi'n meddwl mae actor, mae gan y dafod yma, achos mae'n... Fi'n meddwl bod gan y dafod yna equity card, achos mae'r actio'n... Oedd y camera yn y lle iawn, a cue fforati. Ti'n dipyn o gogydd? Ynddo, dwi'n licio goginio. Beth ydy dy hoff bryd o fwyd i goginio? Rhywbeth iach, eog, neu beth o'n mewn. Ond ti hefyd, mae gen ti ffobia bwyd, ti'n gysylltiedig efo bwyd. Don't really ffobia, dwi just gas gynnau tomato ketchup. Dwi just ddim. Soso! Dwi'n wrth o mo, soso! Wel, y peth ydy, wrth edrych ar y we, mae lot o bobl yn hoffi dangos i hun, dangos mae dynion ydyn nhw, trwy yfed botel cyfan o sos coch. Dyma beth dwi'n licio. A dyma beth fi'n hoffi, ie. Chi'n meddwl bod yn mwynhau? Chi'n meddwl bod yn mwynhau? Fi'n meddwl bod yn mwynhau. Chi'n meddwl pam? Ag eto. Dyna'n union pam dwi'n licio fo. Mae gen i amser just un glip arall. Ti eisiau gwneud skydiving. Dyna beth ti'n hoffi wneud. Y broblem ydy gyda skydiving, mae'n gostus, a beth sy'n digwydd os ydych chi'n ddau o'n afechdera. Mae gynnau'r ateb, ie? Ewch i'r tŷ bach agosa a gwnewch hyn.
Ie, mae gennych chi'r wefr. Mae fel petai bod chi fyna wedi neidio allan o'r ffenest, a dyma ni 1,000, 2,000, 3,000. Check! A dyna ni, diolch yn fawr iawn mewn gwestai, Mark Evans, sorry. A dyna ni, newyddion y we.